Šukar dive, sikamnie, šukar dive, čhavalen. Avdive siem ko štarto ari tari amari TV siklana. Te vakerav kaj akaja sikljovni si i fundovni siklana phralja Ramiz thaj Hamid. Amari sikavni si i Sarita Jašarova thaj me, i Sanela Emin. Thovgjen li tumare vasta? Džaja amare sikavnaja. Šukar dive, čhavalen. Avdive ka sikljova baši romane simbolija. So i adava romane simbolija, thaj soske trebela te džana. E Roma ko Sumnal thaj ki Evropa. Dali džanena kaj e Roma dživdinena ko sasto Sumnal? Numa ki Evropa, kote so sijam amen da, dživdinena kotar e 12 dži ko 15 milionija Roma. Ki utarali Makedonija, i sasti populacija 2 milionija. Upre tele, Sanela, dali tu džanela kozom i adava numero? Kana vakeraja 12, 15 milionija, a ki Makedonija sa i totalno populacija i 2 milionija manuša. Pa sikamni, akana šungjum tu kaj tu vakerea ki Evropa dživdinena taro 12 dži ko 15 milionja Roma. E akana gndinava, vakerava kaj amenge ki Makedonija trebela te ovel amen šov, efta dži ko ofto milionja manuša te živina ki Evropa sa Roma? Odobor, kana sa o manuša kotar i Makedonija, ka ovel amen efta Makedonije kerdo, odobor i baro numero. Efta Makedonije! Efta Makedonije. O, sikamnie, but Roma siem. Šaj te dikhen i romani rota. Ko sa akala, ki karta, ko sa akala tema, aha, dživdinena Roma. Kote si pobari i rota, odobor bareder si o numero kotar e Roma kote so dživdinena. Kote isi tumen potikni rota, si potikno numero kotar e Roma kote so dživdinena. Avguno romano sumnaleskoro kongresi. Keda dikhe pe gogjaver manuša Roma. Olengoro avgo kedipe sine 1971. berš ko London. Ko akava foto šaj te dikhen adalen gogjaver pakivalen Romen, kola so sine džene ko adava baro romano kongreso. Sine kerdo o jekto, o avgo romano kongreso. Ko akava kedipe. E Roma penge kaj kamena te oven prepindžarde jekh jekhe sa e averencar, ko sa e tema. Angja pe si himna ko akava kedipe, thaj o romano bajrako. Romani čhib si javer simboli. I čhib si jekh maj mahat nacijakoro simboli. I romani čhib si vakerdi ko sasto sumnal. I romani čhib avela kotar maškar Indijakoro prakit, thaj kotar but purani Indijakeri čhib sanskrit. Amari čhib si amaro barvalipe. Agjaar, Sanela. Dikhen kaj ko sa akala tema isi Roma, kola so vakerena i romani čhib. O romano bajrako. O romano bajrako si aver važno simboli e Romenge. Kozom kolorija isi ki fotografija ko romano bajrako? Me dikhava sikamnie trin. Isi amen vunato, isi amen čajrali ili pak zeleno, thaj isi amen loli. E kolorija sikavena o Del, tromalipe, piripe, sasoitnipe. I čajrali zeleno si i natura. Sar so nakaja sine kotar e veša, kotar e drvijala, kotar e len, kotar save puvja nakhljam. Sikavela i čajrali o bijandipe, thaj o materijalno dživdipe. I lori rota si karavanesko simboli, kova so džala i rota, džala e drumencar, bajrola, anela neve avutnipa, nevo šukaripa ko amaro dživdipe. Taj sikavela but baro simboli isi ola, amaro avibe o drumo kotari Indija, ki Evropa, ja ko aver tema ko sasto sumnal. But šukar sikavni. O trito simboli si i romani himna. I romani himna sijandi ko avgo kidipe ko London. O anav si Dželem Dželem. Ki akaja rig šaj te dikhen o teksto kotar amari himna, taj o teksto kotar o tem, ko aver tem, šaj te ovel javeder, a ki sasti Evropa amari himna si gilavdi ko buteder varijacija. Ko javeder phuvja akaja himna lela vi aver anava, sar so si Romale čhavale, taj Opre Roma. Amende ki Makedonija, amari himna si Dželem Dželem. Dali džanea sar anela, ko hramongja i romani himna? Me, sikavnie, na džanava koj hramongja. A koj sikava Žarko Jovanović? Šukar pučibe. O Žarko Jovanović si o manuš so hramongja i himna. Aha. Vov si bijando 25-to berš, o Žarko Jovanović si bijando 1925-to berš, ko Belgrad, akate paše ki Srbija. Naklja o dujto lomako maripe. Vov sine manuš so sine ko trin logorija, vaj ko trin panglipa, kana sine o maripe. Aha. Taj ko agor našlja, taj gelo ko partizanija te marol pe fašistoncar. O Željko Jovanović sine dženo delegati ko avgo taj ko štarto Romano kongreso, taj amare Roma ko akava kedipe vakerge kaj o Žarko Jovanović si romano ministro baši kultura. But šukar sikavni. Oleskoro aver kotor o dživdipe naklja ko Paris, taj sine pindžardo adari odolese so bašalela sine balalajka, adava i rusikano instrumenti. Balalajka. Aver so trebela te džana, kaj akava manuš sine manuš aktivisto pala e Roma. Baro aktivizmo vazdija an lesko dživdipe pala e Roma. Soske si mahat važno e romani simbolija? Jekh nacija sikavela peskere manušen save so kaj isi olen ketanutni historija, kultura, tradicija. Kaj isi olen olengere simbolija, sar so si o bajrako, i himna, taj i čhib. E Roma si džanen maj baro minoriteto, taj minoriteto kolen so isi nacionalno simbolija. Amaro romano jekhipe avela akale simbolendar, taj amari zor, sar jekh nacija, avela katar amaro romano jekhipe. Ma te bistra, amaro romano jekhipe si avenge mahat važno e romane simbolencar. Baši avdive, adava sine. But šukar vakergjan, sikavnie. Baši avdive, amen sijam ko agor. Dži javer emisija, dikhaja amen pak. Dži o dikhibe.